Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ini po ang RPN, Radio Philippines Network Incorporated, radio station DZKI, nagigikan sa syudad kan Iriga, Camarines Sur, Philippines. Oras po niya to, 37 minutes, makalipas po ang alas 9 nin pagkaaga. Maray na pagkaramrag, as in, nice meeting you, sir. Si Sir Bobby Palangka, kan Holy Trinity College, dyan po sa Batu. Gwapo si Sir Palan. Aram ko kaya si Ma'am Richelle, kuyan dyan. Ngunyan siya na pala ang chairman, si Sir Bobby. Aram nindo mga tugang, yan na Holy Trinity. Saro po yan, may pitak sa puso ko eh. Oo. So, nice meeting you, Sir Bobby. And maray na aga po sa imo. As in sa imong kaibanan. Well, mga tugang, it's 38 minutes after 9. Uy, aram nindo mga tugang, nagkaigwanan nin Memorandum of Agreement o MOA signing. Yan na National Food Authority saka ini pong SINAG. Anong SINAG ini? Mga tugang, ini po ang Samahan Industriya sa Agrikultura o SINAG. Ini po, saro pong grupo yan kan mga paratanom, mga magsasaka, pare ko. Ang SINAG. Saro pong dakulang asosasyon yan kan mga paratanom, minarepresentar duman sa mga sektor kan agrikultura. Di ba? But sabihon mga tugang, ini nagkaigwasin daning MOA signing na matarabangan. Aram nindo ini mga tugang na National Food Authority, NFA, kan mga enot na panahon na durante kan panahon ni Paul Pacadto, hanggang duman sa panahon ni Noynoy Aquino. Ini mga tugang an sarong ahensya kang gobyerno na nababakalan kan mga baratong presyo nin bagas. Dahil ko aram kung natata nagkaigwanin pulisiya an National Food Authority na sinuspender mga tugang ninda sa mga outlet ninda dyan sa merkado. Nawara sa mga NFA outlets na itumangkuta ng mga tugang iyo an nababakalan kan mga hababa na presyo nin bagas. Kaya ngunyan sa paagi kan MOA Memorandum of Agreement, nagkaurulay mga tugang ang mga opisyal kan National Food Authority and ining grupo kan SINAG na ang NFA mga tugang direktamenting mabakal nin bagas sa mga miyembros kan SINAG. And then ipapabakal sa publiko, mamantiniron ninda mga tugang an 38 pesos na presyo per kilo kan bagas. But sabihon mga tugang, magkakaigwa na mga tugang nin access an sa tuyang mga kababayan na nasa kapagtiusan na makabakal kay niyong 38 pesos per kilo na bagas. Sa mga masunod na aldaw, magkakaigwa na mga tugang giraray nin outlet sa mga merkado ini o mga tugang na NFA. Nakadto igwa
sinuspinder sa pagpabakal ninda sa dayta maaraman na dahilan. Sabi kaya mga tugang kan NFA, iningan orden sa muya, suspenderon an mga operasyon kan mga outlet niya mo sa merkado. Tayo ngayang buffer stock kan NFA, ipinapasiguro na sa naduman sa mga relief operation. Madaling sabi, ang mga local government units, iyo ang pinagtatagamahan. Ay ang problema kani mga tugang pagkaminsan yung lalo pag nakatukaw so or ambisyoso man na politiko o maabel kay itong hababa na presyo kan bagas dyan sa NFA pagkatapos iuan ipinanana o relief sagin tanang gagabanwit nin boto nang babanwit nin boto nagiging instrumento pa mga tugang so buffer stock kan NFA para makabanwit din boto kayo na yung mga politikong ine. Si Manding na Karyusaryon sa Rinconada. Inquirer with Rinconada. Inquirer. Digdi sa saindong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Bayo mga tugang 42 minutos makaagian alas 9 nil pagkaan. Digdi po sa to yung extended program. Yan yung Rinconada Inquirer ngunya na pagkaaldaw na ini kan Lunes ay ining sa kuyang. Dren, ano daw, may go dyan charger. Dren, sublia daw charger nindo dyan. Kuyan ini napalsok na. Lobat na. Okay, Rocky, pwede ka na maglaog, ke? Rocky, pwede ka na maglaog. Mismo mga tugang na si Senadora Amy Marcos, tugang ni PBBM, ang nangangapulan ngunyan sa iyang tugang na presidente. Na ika ngaya, di ka magpararolamya. Magpahiling ka man nga nindikit na pangil. Magpahiling ka man nga na ika na anggot. Bako nga permi na kasi na ngayang ikang rolamya. Lalong-lalo na ngaya digdi, sabi ni Amy Marcos, ni Senadora, lalo na ngaya digdi sa mga agricultural smugglers. Magpahiling ka man nga sa imong pangil na yung mga tugang, yung mga agricultural smugglers na ini na nag-ooperate digdi sa customs na yung mga tugang pinagsasabi na ining tulong personalidad na ini, iyo ang nananalasa dyan. Apat nga ni, na iniong si Michael Yang, nagirumduman nindo ini Michael Yang na ini, ining Leah Cruz na ini, ining David Bangaya na ini, saka Paul Tebes. Yung mga tugang inian mga agricultural smugglers dyan sa, nagpapalusot dyan sa customs. Sa daita maaraman kung taano ta nakakalusot ang mga bagay na ini. Nakakalusot ang mga smuggled agricultural goods. Nakakalusot dyan sa customs. Bangang paman mga tugang, iyo ini ang nagpapasakit sa satuyang mga local producers. Nagbababaan sa endang ganansya, nagbababaan sa endang kabuhayan, kaning mga satuyang mga kababayan ng mga local producers nin agricultural supplies. Ninuli mga tugang sa pag-operar ka ini yung mga smuggler na ini. Si Michael Yang, si Leah Cruz, David Bangayan, ining Paul Tebes na ini. Ipahiling mo man ngaya sa tugang, sabi ni Amy Marcos, na ini nga mga taong ini, sangsangan mo ngayon kaso. Iyo nga ini an lantad na nag-ooperate bilang mga agricultural smugglers. Kaya an hapot mga tugang,
mismo ng antugang nagahadoy kay PBBM. Anhapot no arin kaya maanggot ini si PBBM. No arin kaya ibabagsakan sa iyang kamot na batbat. Digdiyo sa mga agricultural smugglers na ini. Na si Michael Yang. Ini sanang Michael Yang na ini mga tugang delinquente. Chinese ini. Antat sabul diyan sa custom. Siguro halangkaw anpot. Aram nindo mga tugang ini. Oo. Sir, ini mga tugang na Bureau of Customs. Digdi sa Pilipinas. Yan ang grabe mga tugang na mga anomalya dyan. Kahit ito pa, sundungon yan. Nagpapara adilanto sa napati. Kaya sabi ni Kuyan, ni Senadora Amy Marcos, magpahiling kaman nganin sa imong dikit na kaanggutan. Ibagsak mo na ngayon sa imong kamot na batbat. Digdi mga tugang sa mga agricultural smugglers na ini. Tayo ngaya ini ang nagpapasakit sa tuyong mga kababayan. Bangang paman mga tugang, sa tuyang mga parauma, mga paratanom nin mga gulay, nagkakapirer din. Nagirumdo na nindo, kansarong taon. Milyones de pesos na mga agricultural products hali dyan sa bagyong yan. Hali duman mga tugang sa Benguet. Ang nagkaralapa. So mga kamate si pinaghurulog na sana duman sa bangin. So mga carrots nagkaralapa. Kakwasa kung itatransportar ninda digdi sa kababaan, saka kaibanan pa so gastos ninda dyan sa pagtanom, luging-lugi. So mga agricultural products na mga smuggled mga tugang dyan sa merkado publiko, hababang maray so presyo. Kung ipapabakal mo, pagalsa na, lugi ka pa. Kaya yan mga tugang, sukabuhayan kan sa tuyong mga paratanom, mga local producers po nyato, nin bagas asin mga gugulayon, ngunya nag-uruntok na nin pagtanom. Takwasa, imbis na kumita, napipirdi pa. Por medyo kaining mga smuggler na ini, na sinda, pangaranang ko girara, an Michael Yang na ini. Michael Yang. Bako nagirumduman nindo? Naglaog man ini duman sa eskramusa sa Parmale. Yan. Saro yan. Inchik yan. Barkada ni Tatay Digong nyo. Tatay Digong nyo. Ining Lia Cruz na ini, antat sabol yan dyan. Sa custom. And ining David Bangayan man na ini sa Paul Tevis na ini. Pero ining do ini si Michael Yang sa Lia Cruz mga tugang ay kadto ko paninada dango. Ano ta nagtitinerian dyan sa sandang operasyon? Na da antat sabol. Antat sabol. Da inadudut-dut. Da inapiprinuhan. Ay abaan. Ini man mga tugang si 10 minutos antes mag-alas 10. Ini man mga tugang si Jinggoy, Senador Jinggoy Estrada. Intiro mga tugang nagraragot ang ngipon. Tayo ni kaya mga tugang na mga television television stations, bako ang RPN, bako ang CNN. Ba't itong iba mga tugang na television stations? Imbes na sabihin, tangkilikin ang sadyang atin, ay mga palabas dyan, mga Korean novela. Imbes na mabuhay sa to yung mga artista man, kaya, dahil na nakakagibon ng teledrama. Kasi, ang pinagkukuruan na sa naninda, itong mga palabas duman sa ibang nasyon. Taano, yang kaya mga tugang, kukuano nila, haman na, i-aire na sana.
Pero kung magibusindanin telenovela na ako yan, na lokal, ma-hire mga tugang nin, mga talent, mga artista, magibukan production materials, mahal. Oh, ma-edit. Oh, yan ang mga problema. Dakol na tao. Pero pag buminakal sinda ka itong haman na, alis sa ibang nasyon, makakatipid, bawas papagal. Oh, kaya, yung kadakli mga tugang kan mga television stations, nagkukuan na sa nakain yung mga Korea novela na ali duman mga tugang sa ibang nasyon. Ngunyan, si Senador Jingo Estrada mga tugang, medyo nauungis na. As in, nagsuwestiyon dyan sa Senado. Ngaya, ano daw kung ipagbawal ta digdi sa Pilipinas ang pagpapalabas sa telebisyon kay yung mga Korean dramas na ini, mga Korean novela. Ay ta, pagluwas ka ito mga tugang sa nguso ni Tata Jinggoy, ay talagang ignoransya ng batikos. Ngunyan pati mga tugang, social media, yung ginagamit na instrumento para magpaabot din sa endang opinion. Pag minsan nakakaraot na diba? Talagang inuran nin batikos mga tugang si Senador Jingo Estrada. Duman sa sayang swistyo na ito. Sabi kan iba, ano man igobaga ngaya kaming ko yan, igobaga ngaya kaming choice, may pagpipilian baga ngaya kami, mayo man baga ngaya. Takwasa ngaya ining mga television ngunyan, infiltrated ng maray mga tugang, kan mga Korean telenovela. Sabi, talagang puputaktiyon siya nin batikos. Kasi mga tugang, sabi kan kadakli, kami ngaya nagtsatsaga na sa nangya kaming magdalan kan Korean dramas. Saro nga ining paagit ang aning malingaw-lingawan mi ngaya, an sakit kaya ining kapagtiusan sa Pilipinas. Kung kuta na mga tugang, ini man si Tata Jinggoy, kung nag-isip-isip mang kuta na, iyon niya pulpogon, ini yung mga television station. Kamo, mag-producer kamo. Mag-producer man kamo, kansa di rinindong materialis na i-rinindo sa television na ang subject kansa indong telenovela lokal as in itong pagkabuhay kan mga nagtitirios na Pilipino. Di ba? Ano elementar nindo diyan kung ano ang tunay na kamugtakan, ini nga tunay na setup kan Pilipino ngunya na mga panahon. Kung saro pa, imbis ko na pinag-initan ni Kajinggoy na ipagbawal ini yung mga Korean dramas na ini. Kung ako kika Jinggoy, kundi isyamang kaya ko yan man. Kuta na, inguhao niya, ipagbawal niya. Ini yung paggamit kan mga pork barrel na ini kan mga kongresista, mga senador, mga confidential intelligence fund kan mga ahinsya kang gobyerno, siring kan hilingangon yan. Pati ining DepEd nagahagad na ning confidential and intelligence fund. Aanuhon man yan ni BP Sara. Gusto mong sabihin, papatiktikan man niya ang mga maestro-maestra niya? Aanuhon niya na intelligence fund yan kan DepEd. Apura kan intelligence fund kan Office of the Vice President. Bilyon pati mga tugang yan, bilyon. Ay, siguro, kung ani pagbabawal ni Kajinggoy, ang paggamit nin mga pork barrel na pinagdeklara nga ni kan Korte Suprema na illegal, sala
na magkaigwa ng pork barrel, ini yung mga sa tuyang mga senador asing kongresista, bawal da, sabi kang Korte Suprema. Illegal. O pero hanggang ngunyan, iyo pananggad, yaong pagiraray. Nakahiling na kamukha yan. O kung imbis bagang ipagbawal ni Tata Jinggoy, ini yung mga Korean novelas na ini, na nagdudulot ng alibyo man, hindi sa nagtitirios na mga namamanwaan, nakakaumay kan sa endang hinagpis sa sakitan kang pagkabuhay ngunyan. Tapag nagdadalan na kaining mga dyan sa television, mga nobela, mga tugang, medyo napapara, nalilingaw-lingawan, suy nagpis sa kapagtiusan. O kunta na, ini sa Tata Jinggoy man, imbis na ipagbawal iyan, ayaw ipagbawal, maggibos siya ng lay, magpundar siya ng proponido dyan sa Senado, na ipagbawal ang paggamit kan mga pork barrel na iyan, na bilyones de pesos na mga pork barrel na tinatamasa, asin iyo nagpapayaman sa mga politiko. Bako man sumang kababayan ang nakikinabang. Mga politiko, mga bulsa ninda ang nakikinabang. Saka ini mga confidential fund na ini. Confidential fund kan mga, ang dapat matawan kay ning intelligence fund mga tugang. Ining mga ahensya na iyon mga tugang asertar kan pasi-orden kan sa tuyang nasyon, siring kan AFP, ining PNP, ining NBI. Iulugod mga tugang, an kulang an intel fund, kan mga ini, kulang na kulang. Kaya kadakol na mga nangyayari sa Pilipinas, dain ninda naaatubwaran, dain ninda naaaraman, nangyari na. Kuwasa kulang mga tugang ang pundo. Paano makakakuan ng intelligence, intelligence material? Paano mapapahiwas an intelligence network kan sa tuyong mga peace in order agencies, siring kan police, siring kan militar, siring kan NBI. Kuwasa kulang. Ngunyan, kutanaan mga pork barrel na ini, mga confidential fund, dumana ibubo sa mga intelligence fund kan mga ahensyang ini. Bako sinda, sagin-sagin nagpapar or intelligence fund, man nangyayari, pinuburol sa sana. O bangan pa, pagkatapos kan sa endang termino, ay abaana, suy mayo, iguana. Si Manding na Karyusaryon sa Rinconada. Inquirer with Rinconada. Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermojeno Olea and Family, Punong Barangay, San Juan, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Deninia Consumer Goods Trading, owned and managed by Jonah Deninia, Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel, located at Diversion Road, Nabua, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering, with swimming pool, open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Charlie and Mrs. Josie Paira. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Manding na Karyusaryon sa Ringkunada. Inquirer with Ringkunada. Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Bayno mga tugang, kamo nag-antabay sa tuyang programang Ringkunada Inquirer Extended Edition. Dengon na nito, mga kaibanan si lalaking halangkaw, dakola sin halaba. Joey Lim. Kita go na mga tugang, pagpasinsyanan nindo, ano?
Pagtsagaan na nindo sa endong lingkod. May official business kang dinodumanan ang lalaki. Oy, good morning po dyan sa Iriga City Hall. Kumusta ko si Mayor Rex Oliva? Oy, pinsan, kumusta na? Long time no look. And si Vice Mayor Edsel di maiwat. As in, ang mga miyembros kan sanggol ang panglungsod. Uy, kuyan mo yan. Garo, session regular mo yan, ano? Kumusta ko si Konsyal Butsoy Abonite? As in man si Konsihal Danrib Abonite. And dua kong sobrinong mga maura. Kapag dyan sarong sobrina, bakon niyang Arab. Ini si Nikki Katimbang. Yan. Ali man yan sa clan. Ano? Bueno. Napag-ulayan to sa bago. Napag-uurulayan ta mga tugang sa mga pork barrel. Ano? Pork barrel sa ka-intelligence fund. Taining mga pundong ini, saro sa nagtutulod kang kasakitan mga tugang kan sa tuyang nasyon. In particular, sa tuyang mga Pilipino. Simple siya naman. Simple. Analisara nga ni din do. Unconfidential o pigapod ni dang intelligence fund. Dai ini mga tugang nare-review kan kuwa. But sabihon, kapag nag-inventaryo mga tugang and commission on audit kung saan pinaggastos an intelligence fund na ini, mayo sindang makuku ang detalye. Ta confidential fund ngani. Di ba? Confidential fund. Kada maski pinaano ninda sa indinda ibinugtak ang pondo na iyan. Dai na bako yan subject for COA audit. Intelligence fund gani. Kaya kadakol ng mga ahensya kan gobyerno unyan pati ang Office of the Secretary of Education mga tugang naghahagad man in intelligence fund. Dayan mga tugang kaya na-audit kang COA an intelligence fund o confidential fund. Di ba? Iyon mga tugang. Mayong detalye yan, mayo yan mga tugang na daiyan nagsusumiter bakong obligado na magsumiter ng detalye kang ginastuhan dyan sa Commission on Audit. Confidential funds o intelligence fund na parte ini mga tugang aram nindo, parte ini kan pork barrel. Siguro aram na kan gabos kung ano ang pork barrel na ini. Iyo ini mga tugang sa mga insertion dyan sa budget. Katubuan na pinagbubugtak sa DPWH. Lump sum amount. Na yan pala mga tugang, insertion kan mga kongresista o senador. May mga alam nindungon yan mga tugang, may mga kongresista, may mga senador na nakasuhan, nakulong. O ini si Jinggoy, saro ini, sa nakulong. Kasi katubuan kan mga pork barrel projects mga tugang na ini, ang dinudumanan mga ghost projects. Bako da man proyekto alaga dinire-report may project. May project pero ghost project ngani. Multo. Nakailing ka na ng multo. Ay, so. Ang katubuan ka ng mga tugang, kinukurakot, ibinubulsa, kaya ni mga ini, nakwartakan publiko. Iyo yan, mga tugang. Kaya, saro ini sa nagpapasakit. Saro ini mga tugang sa nagpapasakit. Kung tanggangon yan mga tugang, taanggangon yan, grabe ang kapagtiusan kan Pilipinas, mga Pilipino, baya. Takwasa ka ini yung mga pagmalgastar
sa kwarta kan na mamanuaan, kaini yung mga nakaturukaw dyan sa puder. Lalo ngunyan, kadakol na naman mga tugang na mga aram taman sana na mga kurakot na mga politiko nagkabaralik sa pwesto. Kaya, yan, kita man ng mga botante ng dalitang ambugan, nakahiling sila sa kantokan envelope, ibinoto na. Alagad mga tugang, so itinaos sa tuya, hali man sila dapat sa serbisyong dapat itinauninda sa to, kundi tiniripon. Tangani sa nang magamit sa eleksyon na magtinirsinda dyan sa kapangyarihan. Ay, abaan. Kaya ini mga tugang ansaro sa makaturotristing bagay na nangyayari sa tuyang nasyon. Dai mauntok-untok ang korupsyon. Dai mauntok-untok mga tugang ang pagmalgastar kang kwarta kan namamanuan. Takwasa, kita man ang mga botante, mga lapong man. Kaya Rinconada Inquirer with Rinconada Inquirer. Be the first to know. O ngunyan mga tugang na mga panahon na ini, ang set up ko niyang kang Pilipinas. Maski ang ibang mga international observers, aram taman yan, na intirong waraira ang illegal na droga digdi sa Pilipinas. Dahil po niya ito mapapahimutikan ang bagay na yan. Maski sa pinakasulok-sulukan na komunidad kang Pilipinas, igwanin illegal na droga. Ngunya na mga panahon. Mayong edad, mayong estado sa pagkabuhay, yaon dyan, nasasabit sa illegal na droga. Pero mga tugang, iba ang istorya kapag kaligtasan na ang nakataya. Kaligtasan kan sa tuyang namamanuan. Iba na ang urulay kayan. Itong pagkahumaling sa illegal na droga, personal garo. Pero pag ang nakataya dyan, kaligtasan na, pas i-orden sa satuyang komunidad. Ibang istorya yan mga tugang. Takadakol kan nasasabit sa proliferasyon kan illegal na droga. An iyo mga tugang ang nagiging samno kan mga malain na bagay sa tuyang komunidad. Kwasa nalalapong na ang isip. An grabe digdi mga tugang, ngunya na mga panahon. Anday ta mahuna-huna. Tamagin ang mga opisyal asin mga otoridad sa gobyerno nasasabit naman dyan sa maraot na gibong iyan. Saro digdi mga tugang an sabi kan sa English, nakakadismaya, nakakauyam, nakakapanlumo na aki mismo mga tugang kan sa tuyang Justice Secretary kan nasyon an sabit ngunyan dyan sa anomalya, dyan sa illegal na droga. Dahil pa sana nahaloy mga tugang, nakasuhan sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Act of 2002 as in Customs Modernization and Tariff Act. Yan na aki mismo mga tugang ni Justice Secretary Crispin Remulla. Sisa yan. Si Juanito Jose Diaz Remulla. Aki iyan ni Boyeng Remulla mga tugang na iupuan sa tuyang nagtutukaw na Justice Secretary. Susog mga tugang sa mga report na kumpiskar digdio kay Juanito Jose Diaz Remulla ang sarong kilo nin kosh. Anong kosh na ini? Sarong klase ini mga tugang, high grade ini. Alam ka na klaseng marijuana. Nahali pa sa ibang nasyon. Sigon mga tugang,
kay spokesman kan PIDEA na si Derek Carion. Sinangsang nanindanin kaso ining si Juanito Remulla dyan mga tugang sa Las Piñas Prosecutor's Office. Sinasabi sa Republic Act 1965 Section 4 baho dyan ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Republic Act 1965. Sa Section 4 mababasa dyan na habang buhay na pagkakakulong ang kapalusahan para sa mga sabit sa importasyon kan illegal na droga. Di ba? Maski ini ang sa iyang ama, kadto, nadangogta na yan sa mga interview. Ini si ngunyan, kadto congressman, ngunyan Justice Secretary, Boyeng Remulla. Sabi ka ini kadto, sa tataramo na Tagalog, sabi, the drug syndicates are being run from the jails, and so no stopping it unless you really put an end to many of them. These personalities are just really so pernicious, and they are like cockroaches that survive throughout. You really have to put an end to the way that they malinger and wreak havoc on our society. Dapat nga tunamo ng mga taong yan na mauntok sa sendang makasurusumpa na mga gibo. Pero ngayon yan, garo na mga kuraratsa na nagpaparadakol, hanggang ngunyan nag-uupirar. Sabi ka yan. Kaya dapat nga ngunyan, mapundo na, unto ka na ini mga gibo ka ini, na iyo nga mga tugang nagiging samno, kan mangkariribukan sa tuyang syusidad. Sabi yan kay ito ni Justice Secretary, as in dating Deputy House Speaker, Senior Deputy House Majority Leader, Boyeng Remulla. Iyan sinabi niya, tinaram niya yan kan 2019. Kongresista pa siya sa kato. Anggot siya. Yan ang pahayag niya kanto. Ngunyan mga tugang na DOJ Secretary na siya. Asin nagkataon man na nadakupan ang sa iyang aki na si Juanito Remulla III. Nin cause high-grade marijuana. Aram nindo ang kantidad, gura 1.3 million pesos ang kantidad kan street value. Kan high-grade marijuana na yan. Minsan talaga mga tugang, an tadhana mapagbiro. Garo man sana itong tinaram ka ini ni Remulla mga tugang, isasampaling sa iya. Ngunyan, an hapot ko, hapot ta, si Isay, arinalado an sa iyang paninindugan ngunyan. An pamilya niya, o an sa iyang pagiging opisyal kang gobyerno, na an sa iya pating nakakaputan ngunyan mga tugang na ahensya, may kinaaraman sa pagpapatupad ni hustisya. Justice Secretary, an napot si Isay mo ang paninindugan. An sa imong funksyon bilang Justice Secretary o an sa imong pagiging ama kan nadakupan kan 1.3 million na high-grade marijuana. Pero sabi niya, mga tugang, dahil siya makikiaram sa investigasyon. Dahil siya makikiaram. Sige, let us give him the benefit of the doubt. Dalimbawa, dahil siya makikiaram. Tama sana yan. Pabayaan niya na maggulong ang proseso kan hustisya. Aram ko mga tugang, makulog yan sa buot bilang ama. Makulog yan. Tano, aki mo,
habang buhay ang kapalusahan kayan mga tugang na pagkakakulong. Pero sa banda ko mga tugang, sa asakuya, bilang pamayo kan Justice Department kang gobyerno, dapat dahil siya mag-hands off dyan, pakiaraman niya, asin pamayuhan ni Secretary Boyeng, ang pagtutok sa kasong inikan sayang aki, bilang maging sarong ehemplo, maging modelo, ehemplo, digdi sa satuyang nasyon na nagugulong ang batas, nagugulong ang hustisya, may ngipon ang hustisya. Tanganing maging ini mga tugang patanid bilang warning sa gabos. Dapat niyang siguruhon na mapapatawan ng kapalusahan asin makukulong ang sa iyang aki. Kasi naglapas ini duman mga tugang sa Comprehensive Dangerous Drug Acts of 2002 na iyo mga tugang ang nagpalaog kan illegal na droga. Iyo bagayan mga tugang. Kaya dapat niya yan nagibuhon, magsakripisyo, isakripisyo niya ang sayang aki, tamang-tamang kaya, maggibos yan na kayan. O ngunyan, kung ini magiginibo ni Secretary Boyeng, magiging lame duck siya. Dahil na siya paniniwalaan kan publiko na siya kuta na magpatupad kan hustisya sa Pilipinas. Department of Justice, di ba? Kan nakaaging Martes, nag-atubang sa sarong press conference ini si Secretary Boyeng Rimulya. Asin, may mga tugang garo, yung pag-urualangan man lamang, ay duro-diretso sabi niya, daida siya ma-resign bilang pagiging Secretary of Justice. Ninuli, tadai man da apigahagad kang presidente an sa iyang resignation. Asin, sabi niya, only the president, dapat ang presidente sa nangayan dapat magsabi sa kuya kung dapat siyang magbaba sa pwesto, butasan pagiging sekretaryo sa hustisya. Pero, mga pirang aldaw, nagsabi man ini man si PBBM mga tugang, kumbinsido man ngay ako sa sa dalagang kan serbisyo nga ni Boyeng, ginigibo nga niya ang trabaho bilang nga sekretaryo kan DOJ. Kaya daing nga siya kaipuan mag-resign, sabi ni PBBM. Sa ibong yan mga tugang kang kadakulang insidenteng yan na pinag-aatubang ngunyan kan sa iyang aki. Pero maski siring kayan mga tugang, maski mga sinsilyo na mga namamanwa ang Pilipino, dai maiibitaran mga tugang na magkaigwanin bahid nin pagdududa na posibleng maimpluwensyahan kan ama ang investigasyon na kinasasabitan kan sa iyang aki na si Juanito. Apira kayan mga tugang, yaon ang dai maiibitaran na paghandal kan publiko na posibleng gamiton ni Secretary Boyeng ang poder tanganing matabangan ang aki na makalibre sa paagikan impluensya. Impluensya, lalong-lalo na siya sekretaryo kan DOJ. Siyempre mga tugang, mawawaraan sana ang negatibong reaksyon yan kan namamanwaan dapit sa pangyayarian kapag ipinahiling niya na talagang nagugulong ang batas. Naasigurar mga tugang pinag-apod na due process. As in, nahihiling kan namamanwaan na talagang pinaninindugan niya na siya, kung dahil man siya mag-resign, pahiling niya sa publiko na nagugulong ang batas asin hustisya. Kaya mga tugang, ininaan pagkakataon ay pahiling niya sa namamanwaan na ang batas walang butas. Iyo po yan mga tugang an sa tuyang
kuyang kayan. Ang sa tuyang opinion sa bagay na ini. Si Manding na Karyusaryon sa Rinconada Inquirer. Rinconada Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Oras po mga tugang ngunyan, igwana kitang 31 minutos, makaagi an alas 10 nin pagkaaga. Rinconada Inquirer. Be the first to know. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Din ako lagi na watery ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Hi, mommies! In choosing the right product, importanteng tingnan ang pagiging sulit nito. Kung star mama ka, alam na alam mo ang laking tipid pag ang product bukod sa affordable, madali pang mahanap sa favorite stores mo. Kaya naman love na love natin ang Star Corned Beef Chunky Cheese. Di lang pasok sa budget, talaga namang a big plus kung mapa-supermarket, mapatindahan, maski pa if you don't have time to go to the grocery, maa-avail mo ito even online. Kaya abang-abang na sa Shopee, Lazada, at the SMC Hub. O diba, di mo na kailangang mag-worry kahit pa biglang nag-crave ang inyong pamilya ng Star Corned Beef Meals. So what are you waiting for, Star Mamas? Visit your favorite supermarket o grocery stores at bili na ng Star Corned Beef Chunky Cheese. Sana may matutuhan kayo today sa aming mga Star Mamas. Maraming salamat po! Malinaw na pagdiskuter kan mga isyong napapanahon. Rinconada Inquirer. Bayan mga tugang, dagos kita. Uy, pirana, 20 minutos na sana. Nagantabay kang mga tugang sa Rinconada Inquirer Extended Edition. Ngunya na aldaw na ni Carlo. Bueno, ibaling ta naman ang urulay ta duman sa gulong kanustisya digdi sa pagkagadan ni Lapid Fire. Ang journalist na si Percival Mabasa na mas bistado mga tugang sa iyang
pangaran sa radyo bilang Percy Lapid. Igwayan mga tugang na programa sa DWIC na Lapid Fire. Yan, matindi yan mga tugang kung minatirada. Pero mga tugang, aram taman sana naging biktima ini mga tugang nin pamabadil. Gadan. Sa anong dahilan hasta sa ngunyan, dahil pagiraray mga tugang na pupunto kung ano mananggad na. May koneksyon sa trabaho o personal na bindeta o kaanggutan. Pero mga tugang, sa pinakahuring pangyayari, aram taman sana na may iprinisentar na. Sabi nga ni kan PNP, ngayon, natukoy na. Yan. Pero mga tugang, sala itong ginibong pagpresentar sa media, pinagpreskon pa, nakatutok sa camera kan mga telebisyon, ipinagpresentar ni DILG Secretary Benhur Abalos, ining si Joel Escorial, na iyo daan buminadil, daata da ipaman na hatulan. Everybody is presumed innocent until proven with guilty beyond reasonable doubt. Iyo po yan. Kangon yan, apod ko sa iya, suspitsado. Di ba? Pero ipiniresentar ni Benhur Abalos mga tugang, kan DILG, si Joel Escorial, na iyo ang buminadil, asong buminadan, kay Lapid Fire. Kaya ang mga tugang para sa kuya, sala ito sala. Kung ginibukuta na ni Secretary Abalos mga tugang, hinulmong na nguna niya, hinold na muna niya, dahil na nguna siya ipinag-atubang sa media ini si Escorial, as in, kinuhaan gabos na mga detalye, binuyagyag tungkol sa mga sabit, duman sa paggadan kay Lapid. Kuta na siniguro ng una. Siniguro ng una kan DILG ang duwang middleman na pigsasabi. Ang tulupang isinasabit na kaiba kay ni Escorial sa paglikidar kay Lapid. Pati ang taong na deposito sa bangko, sa bank account kan mga gunman kay Escorial. Kung dahil nanguna ito pinangaranan, dahil nanguna pinagpresentar sa media, inulmong nanguna. As in, gabos na mga detalyes. O kutaan na natumbok na kung siya mastermind duman sa pagpagadan. Kay Lapid. Matapos kaya mga tugang na magsuko sa pulis, inis Escorial kan October 17, ini man mga tugang si Secretary Abalos, tulos man na nagpabida. Nagpabida sa publiko. Kaya, abaan na sugamagamang ipinag-atubang tulos an Escorial sa media, kinaagahan. Tulos-tulos mga tugang na ipinag-atubang sa media. O di ano pa, di nagkabuburokasan na yung dapat bukasan. Kaya sana mga tugang lang, ang sinasabi ko, an nakakadisganar digdi. Ang mga suminunod na pangyayari. Matapos mga tugang kan media presentation ni Abalos kay Escorial, 4 na oras na mga tugang ang nakalihis. Ito mga tugang na nakakulong sa bilibid na pigsasabing middleman, o hinigadan. O hilinga sana ang mga konsekwensya. Nakakadisganar, nakakauyam. An bareta na ang pinagsasabing middleman na nakakulong dyan sa Muntinlupa prisons, na iyudaan nagsugo digdiyo sa gunman na si Escorial, pagkatapos kan 4 na oras, kan pagbuyagyag man ni Escorial,
naku agadan. Gadan. Sa pangyayaring ini mga tugang, masakit na garo, masakit na mga tugang na dukayan pa. Asin maaraman kung si isay an utak mananggad na sa paggadan duman sa veteranong broadcaster na si Percy Lapid. Sabi nga ni, naging sa pagkagadan kayan, mga tugang kan duman sa kay Crisanto Palana Villamor, naging mas lalong komplikado mga tugang, naging komplikado ang pangyayari. Sabi na naman, igwa na duwang middleman. Dapat nakuha, susaro pa, asin makuha ang impormasyon kung si isay ang sendang big boss na iyo talaga nag-ordin. Tain ni mga tugang si Palana, mga tugang, si Villamor, saro sa na ini sa middleman na nagsugo mga tugang duman kay Escorial, nagadanon si Lapid Fire. Magaling, sabi ko, tatao. May hutok mga tugang ang mastermind. Kaya nga ni mastermind. Dahil mga tugang, dahil siya naging frontera. May mga sinugo sa na siya. Malat na nagkagawa ng middleman. Kaya dahil aram ka ini mga tugang na killer na si Escorial. Kung si isay mananggad na ang pinag-alian kan sugo. Kaya mga tugang, siguro, nagdesisyon na sana ini mga tugang na confessed killer na ini na si Joel Escorial na magsuko na sana sa pulis asin maghagad nin proteksyon. Tabaka ngaya, malamang sa malamang, siya ang naisunod. Kaya, agiramduman nindo mga tugang, pinagkumpirmar mismo ni Justice Secretary Crispin Rimulya ang pagkagadan kan sarong Crisanto Palana Villamor na siya sa daa sigun ki Escorial iyo nagsugo sa iya. Nagadanon si Percy Lapid sa kantidad sa naman na kabangang milyon. Kabangang milyon sa na mga tugang. Bagay, makaro kantidad naman. 550,000 pesos. Nagadan mga tugang ang pinagkasabing middleman. Pagkatapos kan insidente kan pagkakabuyagyag ni Escorial sa media. Na pinagpresentar man tulos kaya na Binhor Abalos. Kuta na antes ipresentar mga tugang sa media, nakuha na so detalyes. Nakuha na kung si isay middleman, taduadaayan, asin so middleman, inaristar naman, ikinunkun na sa sandang detention cell, asin pinatuga kung si isay mananggad na ang sendang mastermind na yung pinagalian mismo kan hutok. Alat mo na. Rocky Boy, digdi ka sa digdi ka sa text line mag-upload. Iyo, tayo naka-direkta digdi sa console. Iyo. Sige, bye-bye. Ribong man ang balanak. Okay. Daguson ta. Nagtutubod ako mga tugang na nagpagadan mga tugang kay Lapid Fire. Saro sa mga naging biktima kan matarum na mga bakitan niya sa radyo. Itong mga mahaharang na komentaryo sa radyo asin sa iyang mga vlogging dyan sa social media. Ang nagpagadan. Kaya mga tugang, ang pag-asa na sana ngunyan, magkaigwa sana ko na maglantad na saro pang testigo na magiging dalan tanganing maaraman kung si isay ang pinakahutok sa paggadan kilapid. Anra pagresolba mga tugang sa kasong ini magiging sarong merito ngunyan. Saro asin kita, mabibilib kitang gusto. Mabibilib kita kung talagang ang sinasabi ni Presidente Bongbong Marcos
yaon ang sa iyang buot pag-ataman sa mga nasa media. Di ba? Pero kung puro sa nahaw-siyaw, ay inda ko lang. Si Manding na Karyusaryon sa Rinconada. Inquirer. Rinconada. Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Okay, Rocky Boy, hain ka na. Apod-apod. Hain ka na, Nonoy. Apod girara. 10 minutos mga tugang antes mag-alas 11 nin pagkat. Ay, kadakol mga tugang ng mga milagro na nangyayari ngunyan. Ha? O, ini sana, saro pa. Ini man si PBB, bagi yun nandurdis ganar ako. Ha? Imbis na umawon so pideya, sinalak pa so pamayo kan pideya, naka-arestar duman ki Juanito Rimulya. Okay, sa oras din ng mga tugang, Palaugontaan Report. Rinconada. Inquirer. Radyo Patrol Report. Nagbabalik si Rocky B. Rocky B, come in. Salamat sa mga pag-aantubay sa nagkaroon na informasyon. Katakod ka na pag-urulay ka na kaging Biyernes ka na aleko asin man ka na apek, asin man ang akadem, mga kapadean, and mga stockholders ka na aleko asin man kang Albion Power Energy Corporation. Ako na bago natagod nung katapos na 2023, mabayanan na 12 milyon na pagkakautan ka na apek. Ayo Na habo na nga mag-turnover analeko kung na ikaw nga utang ana apek sa kantidad na 12 milyon. Baan na yan ay? Pero so utang man ka na aleko pinayadan man na 12 milyon, pero ini yung utang ng apek 12 milyon. Iya ba? Kaya ginawa nga ni David nung yanin na higpit ang pagputol kan mga taga-apik na maka siguro sinda na makabayad asin man so darakulaw na politiko digdi darakulaw na negosyante nina dapat magbayad. Ay, dapat. Sabi na para i-repeat namin nung sumakasaranitan. Ayo baga. Pag dahil makabayad, putol. Pero so, mga darakulan na nagkukonsumo ng kuryente digdi, nagkonsumo mga politiko, ay napuputulan. Yan ang problema. Yan ang sabi ni Atty. Bob Trico, ang saro sa mga stakeholder kang aleko, na kami ngayon kanto, Nina, pag dahil tulos na kabayan, maski politiko, mga darakulang negosyante, pinapaputulan mi. Ano nga tanay kaya kang apik? Takot kaya siya ta, tinda kaya anak pa tukaw kang digdi sa albay. Nina, dakulang politiko. Dapat kaya pati so, nagpatukaw sa ina digdi, Nina, putulan man na-resan ni Atty. Magtray ko tabi nung ang sarungan politiko, pundiroso politiko ni Kisalbay, aram ko ang grabe yung pagkakautang. Aram ko na kung sayan. Ngunit sabi man kan na mga kapadean, kami ngayon may bayo man ngayon kaming utang. Kada parokya kang at diocese ko at siyap kang albay, yaw ngayaan ko yan, pinabayaran mi sa kagaya kada misa, pinangangapunan ngaya kami sa mga konsumidores na dapat magbayad na, tagali makabalik ang haliko. Aba, bayroon mo kayang 2 milyones man ang gada, no? Iyo, nangangapunan ng simbahan, taramangan talaga ini. Kali ngayang mahali na sa tuyang Kalbaryo, na papurupal sa supply ng kuryente. Na nagbabayad man. Tapos papalsukon ang supply ng kuryente. Pero Merry Christmas sa
gano baga perming Christmas tree sa Albay, na mapalsok, mahilaw, mapalsok. Ang natatala na sa nadaan sabi ni Binong, so ito mga solar na dahil malagagi sa kuryente. Oo. Maray pa yan. Malagalit, nagatindir si Mayor Kaloy Baldo. Ang babayaran niya, nabiman sa 1.8 million. Ay, obo. Sabi na nagkagaw-kagaw sa payo si Mayor Kaloy. Mga kumakokik. Kaso mga nagkautang ngayon, LDF ang kamalig, nasa 1.8 million. Ay, inay. Kahit ito pala nung, so diversion kan kamalig, ang mga posidan naman, mga solar. Kaya malagay nga sa kuryente. Ano naman nga kami nagkakutang nila nasa 11.8 million ang local government kan kamalig. Dawa pa man yan. Kung nagkonsumo sinda, bayadan ninda. Binabayanan man na kami nung. Ay, Pero ay. ang question today, sana tayo pinali pa so itong street light, dahil sa diversion, na dahil man nga nagagamit ng kuryente. Ay, bako. Mga solar ngaya. Bako, kung naka-inventaryo kaya yan, dapat inalin sa inventaryo. Dahil manong mayaman inventaryo. Ay, kaya, siyempre obligado. Ano nga na inventaryo na yan nino? Dae. Wala man ngaya. Ano nga sa araw kayo nga, so babayadan ka ng kamalig. Pinati-question tinda. Ay. Kaya kaso nagkag-internet namin nung hindi na mainit. So diskusyonan ka na alay ko asin ng kalapit. And agalim, pagtapos so nagkapit sa mga kapasihan digdi sa probinsya ka na Albay. Ang unaming ali sa itong nag-iilit sabi nung na-diskusyonan, may masaramukan. Siyempre, yaon na dyan ang problema, mabarasulan na yan. Kanya-kanya nga tanong na grabe nga pagkakautan nga dito. Grabe nga pagkakautan nga dito pagkakautan nga ako. Ayaw yan ko. Ayaw yan dito sa among. Maturok doan ha. Ayaw yan ko. Maray na. Puro ako. Ibabasok pa din ko na si Sayo ko ano pa, alam ka namin. Ngunyan, ano pinaka-resulta kan Urulay? Ano Ang pinaka-resulta nga Urulay kami nung kami ni Monsignor Stephen Biden, kayong moderator, Lynn Bayadan. Tapos ang Urulay, mag-take na ang Aleko, mag-take ang Aleko. Oo, Bayadan. 2023, pwede na nga ang Aleko, pag-take-over, live and epic. Tama yan. Bayadan. Saka sa mga may pagkakautang, dahil pagkadarakula, bayadan man. Bayadan man. Tanganing, makatipon duman sa 2 milyones na ito. Yan. Sabi nga ni pati na mga nagkasirang congressman dito sa Albay, ani ko man ng pagkakautang. Ang mga registration dito sa Albay, ikaw man pagkakautang. Tanong nga tayo nagkakasiringil. Takot matabuga. Tapot kaya matabuga kaya di pinupurutulan. Puro lugar na pa ganong so mga registration dito sa Albay. Ay ta. Tapos so mga politiko dito, mga LGU, kung dito mga pagkamay utang. Nagkakasiringil. Nagkaburoklad. Yan. Ay, agwanta. Sana kalpanlugod. Na mangyari yan sa Casorreco 3 na mag-recover ang Nicolite na ngayon pagkaputurat. Problema man. Okay. Okay, yan tayo lang, ang sa tuyang report, update nila, kaya mong oral sa kaging virus, yan sa Aquinas University, na pinagdidiran, kaya Albay Power Energy Corporation, Aleko, stakeholder, asin man ibaba, na nagkatindir pa aging sa sinambit ng pag-uurunay. Ano din sa location, ini masiraki Bayubo. Rinconada, Inquirer, Radyo Patrol. Salamat sa imo, Rocky B. Yan mga tugang, may utang bayadan. So, ang ganap po kita digde, mga tugang, natapos manggiraray ang apat